Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo muli ndine Mercedes Amawa ndi mzangayu Savita Ulima. Poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Anthu omwe akuyenera kulembetsa mkaundula wachisankho mu gawo lonjezera awalangiza kuti agwiritse ntchito mpata umoyenera. Bungwe la Eskom lati likhala likulumikiza magetsi mnyumba zatsopano zoposa 180,000 pofika mwezi wa Juni chaka chino. Ndipo mkulu wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve wati banki yakonza ndondomeko zothandiza kupititsa patsogolo ulimi, zokopa alendo ndi zamigodi. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lapempha anthu omwe akuyenera kulembetsa mkaundula wachisankho mu gawo lonjezera kuti asanyalanyaze. Mmodzi mwa makomishonala a bungweli a Emmanuel Fabiano anena izi pomwe amayendera maboma malo olembetsera mavoti m'boma la Lilongwe. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Atafika pa sukulu ya sekondari ya Bwaira mu mzindawu, yemwe akuyang'anira ndondomeko ya kalemberayu pa sukulupa, Noel Mbuka anauza Fabiano kuti kuchoka lachiwiri anali atalembetsa munthu mmodzi yekha, koma akuyenera kulembetsa anthu 35 potha tsiku lachitatu. Izitu sizinali zosiyana kwenikweni ndi pa sukulu ya Njewa, pomwe enapo munthu mmodzi yekha analembetsa pa tsiku loyamba ndipo ena anawabweza ati kamba kuti iwo anangogwa mphwayi m'mbuyomu ngakhale chiphaso cha unsika anali nacho. Apa Fabiano akudabwa kuti anthu ena sakumvetsa chifukwa chiyani. MEC ntchito yathu ndiyongolera madongosolo a kalembedwe komanso kuzavola. Munthu wina aliyense kuphatikizapo nonse muli pano, nonse muli ndi udindo wowauza anthu nkuwamemeza nkuwafotokozera zimene zikuchitika ndi madongosolo amene alipo. Chipachatichekemana kuti anthu a media ndofunika kwambiri. Ndiye kulephera ngati kuli kulephera sikuti ndi media. Chifukwa anthu amakhala makomo mwawo ali ndi ufulu wawo wopita wakalembesa kapena osakalembesa. Ndiye nkhani yaikulu ndiona kuti aliyense ali ndi udindo wodziwisa aliyense amene akumudziwa. Pa sukulu ya Mbwatalika pofika tsiku lachiwiri mmawa, anthu okwana 6 ndi amene anali atalembetsa mkaundula mwa anthu 200 omwe amayenera kulembetsa. Ayembekezani Kawerama oyang'anira pamalopa ati ndi osakondwa ndi chiwerengero chomwe chalembetsa pamalopa. Konzilikonse ngapo pambali poti mwina anthu panopa kumundako kulabwera kumene kumunda ndi ena akuthamangira za kumunda, ena sadadziwitsidwe mokwanira kuti kukhalanso kalembera owonjezera masiku. Enanso akungobwezedwa kunjavu chifukwa cha ena amene akudziwa moperewera za uthenga umene anthu ati amene ayenera kubwera kuno. Utu ndi mwayi kwa okhawo amene analephera kulembetsa kamba kuti analibe nambala ya NRB pomwe kalembera ankayamba chaka chatha. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Mabungwe omwe saboma omenyera ufulu amayi komanso olimbana ndi kuthetsa nkhanza kwa amayi ati pakhale mgwirizano pakati pa akuluakulu azipani za ndale oona kuti amayi komanso nthambi zaboma zosiyanasiyana kuti agwirane manja polimbana ndi kuthetsa nkhanza zomwe amayi amakumana nazo mu nyengo ya zisankho. Mkulu wa bungwe loona za ufulu wa amayi la WOLEC, Mayi Magi Gatwera Banda ayankhula izi ku msonkhano owunika njira zomwe zingathandize kuteteza amayi ku nkhanza. Mtolankhani wathu Gracious Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Bungwe loona za ufulu wa amayi la WOLEC mothandizana ndi bungwe la Oxfam anachititsa msonkhano wa akuluakulu a zipani za ndale oona za amayi kuti athe kukambirana za njira zomwe zipani za ndale komanso mabungwe angagwiritse ntchito polimbana ndi kuthetsa nkhanza kwa amayi a ndale mdziko muno. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu a zipani za ndale oona za amayi ochokera ku zipani za MCP, UTM, DPP, PP, PDP, UDF komanso a Ford.
nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza atsutsana ndi mchitidwe wochitira nkhanza amayi a ndale pamene dziko la Malawi likukonzekera zisankho za 2025. Asendeza apempha amayi a ndale komanso akuluakulu a zipani oona za amayi kuti achilimike pa ntchito yolimbana ndi nkhanza kwa amayi mu nyengo ya zisankho. Pempho langa ndi lakuti anzathu a mipingo, anzathu a ndalefe komanso anzathu a zipembedzo zosiyanasiyana, apolisi makamaka amene aonetsetse kunena kuti mauthenga akufalitsidwa, komanso apolisi agwirire ntchito yawo yoonetsetsa kuti aliyense amene wakhudzidwa ndi nkhanza, kuchitira nkhanza mzimayi olo kuchitira nkhanza wina aliyense, munthu woteroyo lamulo ligwire ntchito. Mkulu wa bungwe la OLEC Amagi Kathewera Banda ati masamba ankhani za mchezo ndi omwe akukolezera nkhanza zosiyanasiyana kwa amayi, ndipo apempha apolisi kuti atengepo gawo polimbana ndi mchitidwe wochitira amayi nkhanza mdziko muno. Pa social media tikuona kuti anthu sitikugwiritsa ntchito bwino social media chifukwa yomwe akhala ngati ndi mwayi oti anthu anene zoyipa za munthu. Ndeti nadandaula kuti nkhanza zina zikuchitika kwambiri pa social media. Ndeti mafuna kuti lamulo la cyber security mwina yambe kugwira ntchito cholinga kuti anthu amene apanga nkhanza kudzera mu social media nawonso lamulo ligwire ntchito pa iwo. Izi zikudza pamene dziko la Malawi likuyembekezera kuchititsa chisankho chapatatu ndipo amayi a ndale ambiri akumana ndi nkhanza kuchoka ku zipani za ndale zosiyanasiyana mdziko muno. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yakhazikitsa ntchito yomanga msewu wachidule wochoka ku Green Malata mpaka ku Bangwe Living Waters zomwe cholinga chake ndi kuchepetsa kuchuluka kwa galimoto pa weaving factory ku Bangwe komanso zolowera kulimbi. Pokhazikitsa mwambowu, mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Magwinja anenetsa kuti msewu watsopanowu uthandiza kwambiri kuti anthu aziyenda mosavuta komanso kuthandiza kumbali ya bizinesi. Iwo akufotokoza. Msewu ukuyambika pano pa weaving factory turn off kapena pa post office, ukafika ku Living Waters, ukafika kwa Bisani, eventually ukamaliza ku Green Malata. Msewu ndi ufunika kwambiri mutati muone apapo kulondola kusika. Msika umene ukudaliridwa ndi Bangwe yonse ino plusinso Mulanje Tyolo ndani amadalira msika umenewo. Kupita kusogolo uko omwenso ukhala bypass monga tikuziwa kuti apa pa Bangwe weaving pamakhala congestion mazulu chifukwa cha anzathu a business ama minibus. Ndena ungofuna kuchoka ku Mulanje kuti apite kwa Mvula samadusa sopano azokudusa pa Green Malata kupita kwa Mvula kapena umapitirira kupita uko. Iyena akufuna kupita ku Nthandizi angozera komweko ku Green Malata kafika ku Nthandizi. Ochokanso kulimba apita ku Mulanje akhoza kuzera komweko kati kwa Green Malata kupita ku Mulanje. Ndese undo ofunika kwambiri. Sewonse ndi 2.8 kilometers. Tikuyamba ndi phase 1 imene tutaje 1.5 billion. Phase 2 ina yomalizayo izaja 1.5 billion. All in total is about 3.2 billion. Nduna ya za ntchito a Vetumbiko Mumba ati ntchito za luso la manja za bungwe la TVETA limagwira ndi zolimbikitsa kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Amumba anena izi ku Mzuzu atayendera zina mwa ntchito za mundu nawo. Tili ndi zambiri mu ripoti la Grant Muhango koma akuwerenga ndi Ludovico Nyirenda. Pofuna kulimbikitsa ntchito za mundu nawo, nduna ya za ntchito Engineer Vetumbiko Mumba yakhala ikuyendera malo ena a mundu wake kuphatikizapo malo ophunzitsirako ntchito za luso la manja a Mzuzu Technical. Izi malingana ndi Amumba zinapereka danga loti azionere okha zabwino zomwe zikuchitika ku malowa komanso kumva zobetchera zomwe malowa akukumana nazo. Poyankhapo pamasomphenya omwe ali pa malowa, ndunayi yati iyesetsa mothandizana ndi mbali zina zokhudzidwa kuti athandize pothana ndi mavutowa. Atayendera malowa, ndunayi inachita chidwi ndi njira za ulimi wa makono zomwe zikuphunzitsidwa pa malowa, zomwe ndunayi inati zikufunika kuzilimbikitsa. Pakati panopa ndi makoleji pakwambira tekeniko kandi awiri amene mapanga za ulimi. Singamane kuti Malawi ndi dziko lodalira ulimi mankhani ya zachuma. Pamene tilibe makoleji
oyenerera kuti athandize achinyamata kuti aphunzire za ulimi. Ndiye ndi chifuniro cha boma la Chakwera komanso zimentima pa Chakwera unena kuti tikhazikise Agriculture Training College, skulu yakachenjere ikomema technicians yophunzisa achinyamata pa nkhani ya za ulimi. Tikhale ndi farm mwina 500 hectares. College imene ikhale pakati pamene paja azipanga produce pamene paja zilima kuti anisere college komanso zina ajesere dziko la Malawi komanso panga export kumene kuti no anyamata asulidwe bwino pa nkhani ya ukachenjede wa agriculture. Unakathera kumalo ophunzitsirako komanso kupereka mayeso a Mzuzu Trade Center komwe ndunayi inakambirana ndi akuluakulu ogwira ntchito pamalopa. Izi zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino pofuna kutukula ntchito za manja komanso kuthandizira pa chitukuko cha dziko lino. Bungwe logawa magetsi mdziko muno la Eskom lati lumikiza magetsi nyumba zokwana 90,000 pakati pa mwezi wa Machi ndi Juni chaka chino kudzera mu ndondomeko yake ya MEAP, mwe cholinga chake ndi kuthandiza Malawi ochuluka kuti azigwiritsa ntchito magetsi mdziko muno. Ogwirizira udindo wa mneneri wa bungweli Apita Kanjere afotokozera MBC kuti kudzera mu ndondomeko ya MEAP bungwe lilumikiza magetsi nyumba zokwana 180,000 zomwe zili pa mita 500 kuchokera malo omwe pali transformer ku midzi ndi m'matauni. Akanjere anayankhula zambiri ndi mtolankhani wathu Arthur Chokoto. Zona tili ndi project yotchedwa Malawi Electricity Access Project, mwachidule timangoti MEAP muchizungu, koma project imene timadzayitchulanso kuti SESA project. Chifukwa cholinga chake nchoti tipange clear onse amene anakhala ngati kuti anapanga apply ku magesi akhala kwa nthawi yayitali kudikira, komanso amene akupanga apply ku magesi panopo tifuna kuti onse tiwalumikize magesi. Ndiye project imeneyi thandizo lake la ndalama ndilochokera ku World Bank. The company Eskom tikupanga implement project imeneyi m'malo mwa boma la Malawi kuti chitukuko chipite patsogolo, chifukwa timadziwa kuti magetsi amathandiza kuti mabusiness, ntchito za umoyo, zopompa madzi ndi zina zotero za maphunziro zipite patsogolo. Ndiye project imene chikhazikitsire mu December 2021, kuyamba kwenikweni kulumikiza magetsi tinayamba mu 2022. Ndiye kuti cholinga cha project imeneyi chifukwa kuti ili njaka nthawe, ndeno project imeneyi tifuna kuti pakamatha mu June 2025 chaka chino tikhale talumikiza magetsi kwa manyumba 180,000. Ndilokonda kuti pamene tikuyankhulana pano takwanitsa kulumikiza magetsi kwa nyumba 90,000. Kusonyeza kuti tafika pakati, ndiyeno ntchito ina dzayima pang'ono mawiki awiri apitawa, komabe tiyambira mu March muno cholinga choti tipangenso connect 90,000 amene atsalawo tikamafika mu June 2025. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Anthu omwe akuyenera kulembetsa mkaundula wachisankho mgawo lowonjezera awalangiza kuti agwiritse ntchito mpatawu moyenera. Bungwe la Eskom lati likhala likulumikizisa magetsi mnyumba zatsopano zokwana 180,000 pofika mwezi wa Juni chaka chino. Ndipo mkulu wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve wati banki yakonza ndondomeko zothandizira kupititsa patsogolo ntchito za ulimi zokopa alendo ndi za migodi. Zokupanga upgrade package ya GoTV zija ndizabwino koma zokupasa package ya pamwamba tipopoke ndi GoTV. Pangana upgrade package yanu ya GoTV lero kuti tikuonjezereni ma channel ndi step up. That's huge. I know. Ngati muli pa GoTV Max tizakupangana upgrade kupita pa GoTV Super ndipo muzizaonera ma channel apa GoTV Super Plus. I like the sound of that. Pesani phindu lalikulu, pesani chisangalalo chochuluka. Lucky day. Perfect! Zipangeni upgrade kuti mupeze zambiri ndi GoTV. Let's do this. Pangani upgrade lero GoTV yanu ndi my GoTV app.
takulandiraninso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Phungu wa dera la Lilongwe South East Stephen Baba Malondera wapereka galimoto la mtundu wa ambulance ku chipatala cha Nyanja mdera la mfumu yayikulu Kalumbu. Mkulu woyang'anira chipatalachi Gary Sikula ati akuyembekezera kuti ntchito yotumiza odwala mzipatala za sukulu zikulu ikhala yophweka tsopano. Olive Phiri wafika ndi ripoti. Malinga ndi Malondera, thandizoli labwera kuti odwala asamavutike mayendedwe kupita ku chipatala chachikulu cha Kamu Central kapena Nkhoma. Mu chaka cha 2019-2020 tangulowa kumene ngati MP tisanaloweso mboma ngati Malawi Congress Party ndinapereka lonjezo kwa anthu akuno kunena kuti ndizagulira ambulance komanso zaonesa chipatala china chonse chikhale ndi ambulance. Ndi tinagula ambulance yoyamba imene tinayika kuntenthera ina ndi mavuto ena ndi ena koma inakonzedwa panopa ili mu moyo mukhozaso kuyiona mene ilipo mpanonso yabwera ndi pamene ndimagulano ambulance iyi chaka chino kunena kuti ndiyapase anthu. Chaka ndi chaka nthawi ya Christmas ndimakhala ndi bonanza ya mpira koma chaka chino naona kuti chikhala cha nzeru kuti tikhale ndi bonanza ndalama imene tinakayika ku zamasewero a mpira kuli bwino tiyike ku chipatala chifukwa chakuti anthu amavutika mayendedwe mwapita ku chipatala. Mawu ake mkulu woyang'anira pa chipatalachi Gary Sikula ati ndi okondwa akamba galimoto yonyamula odwala ponena kuti savutikanso akafuna kutumiza odwala ku zipatala zina. Ansikula anati kwa nthawi yayitali akhala akuvutika kuti atumize odwala makamaka oyembekezera ndi ena ofunika ku zipatala zazikulu. Timavutika kwambiri kunoku monga mukudziwira kuti ndi malo ovutirapo kufika maambulance kuchoka ku DH kubwera kuno, so kuti tapeza ambulance yo yathu zitithandiza kwambiri kuti mapatient amene tikuwatumiza sitizivutika kwambiri ndipo mapatient onse sazivutika kuononga ndalama zawo. Mfumu yayikulu Kalumbu nayo inayamikira phungu wa derali kamba kagalimotoyi ponena kuti mavuto omwe chipatala chimakumana nawo komanso anthu amderali tsopano atha. Ndeni khozolera kuti malo mwa anthu onse akuno ku Nyanja, malo mwa anthu onsewo ndine ndemwe mwini tikhozonena kuti zimene zachitika lero nzino zoti timaziyembekezera anthu ayitali chimwemwe chathu chosalekeza. Chipatala cha Nyanja chimathandiza anthu oposa 56,000 ozungulira derali. Bungwe la Malawi Bureau of Standards lapempha insitolo zikuluzikulu mdziko muno kuti atsate ndondomeko za ukhondo zomwe bungweli linakhazikitsa pochita malonda awo. Mneneri wa bungweli awazamazama katatu anena izi bungweli litatsegula sitolo zitatu za Ekhaya ku Kaningo, Panda ku Area 49 komanso Shoprite mu mzinda wa Lilongwe. Beatrice Mwape anali komweko ndipo wafika ndi ripoti. Malinga ndi mneneri wa bungwe la Malawi Bureau of Standards wazamazama katatu, bungweli likuyendera sitolozi eni ake akawayitana kuti akaone ngati akwaniritsa mndandanda wa zomwe anawawuza kuti akonze msitolo zawo. Iwo ati pakadali pano mwa sitolo zisanu ndi zitatu zomwe anatseka, zitatu azitsekulanso. Kupatula kukonzaku, sitolo ya Shoprite ayilipiritsa 2.8 million kwacha, Ekhaya 1.6 million kwacha, komanso Panda 39,000 kwacha ngati chindapusa. Mawu ake atatsekula sitolozi akatatu apempha eni sitolo mdziko muno kuti azitsata ndondomeko za ukhondo za bungweli pa ntchito yawo, poti ati akawatsekera zimayipitsanso mbiri yawo ndi kusokoneza ntchito zawo. Iwo atsindika kuti ntchito yoyenda ndi kutseka sitolo zomwe sizikukwaniritsa ndondomeko kumeneku ndondomeko bwera ndi chikwapo chona kuti ayilekanizi tapangani zimene nzolondola chifukwa mukudziwa ino chifukwa kuti ambe ntchito imene Malawi Bureau of Standards idabwera idawuza malamulo woti kodi facility yawo inoyo izigwira ntchito motani, ndondomeko zimene azitsata ndi zotani, kuchita madaladala kuphonyesa madaladala zokhanga kuti pena pake udindo anausiya pambali ndi timapasa ndituka chikwapo mugawo ngati la fine. Ndinene pano kuna kuti ndalama imene imakhala yosiyana malingana ndi tchimo limene lapezeka komanso kuchuluka kwa katundu amene wagwera mgawo lowonongekalo. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu a sitolo ya Panda ku Area 49 a Aaron Mkwezalamba ati iwo akonza mavuto onse omwe analipo ndipo ati kuyendera komanso kutseka kwa sitoloyi kwawaunikira zina zomwe samadziwa. Yesesa kuti mmene anatiuzirayo wajawo tipange chimodzimodzi kuti nthawi iliyonse imene abwera aziona kuti shop ndioneka bwino kwa ma customers komanso ngakhale iwo ndi ma standards yawo amene amafuna Malawi Bureau.
izi zili chomwechinso ndi eni sitolo za Ekhaya. Mmodzi mwa akuluakulu ku sitoloyi Afanuel Khuluza ati izi zawaphunzitsa ndipo aonetsetsa kuti sitolo za Ekhaya zikutsata ndondomeko zonse za bungwe la Malawi Bureau of Standards pogwira ntchito zawo. Zatipindulira chifukwa maeria ena amene anationetsera kuti ino sanali bwinowo takwanisa kuwakonza komanso taphunzirapo kuti ino kuchoka panopa ulendo umene tikupita kutsogolo tizikonza amene takonzerawo. Kuyambira Lolemba, bungwe la Malawi Bureau of Standards linaseka sitolo zisanu ndi zitatu mu mzinda wa Lilongwe kamba kugulitsa katundu yemwe anatha nthawi yake komanso kuperewera kwa ukhondo msitolozi. Bungweli likuchita izi mzigawo zonse za mdziko muno. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Ndipo mu mzinda wa Blantyre bungweli latsegula sitolo ya Shoprite ku Chichiri. Sitoloyi anayitseka lachiwiri kutsatira kupezeka kwa katundu opitirira nthawi yake komanso kusowa kwa ukhondo. Malinga ndi ogwira ntchito ku MBS Raphael Kesten mpingo zonse zomwe zinachititsa kuti sitolo yayitseke azikonza tsopano. Iwo akufotokoza. Atapanga zinthu zawo tinauza kuti achose zinthu zonse za expire pa mashelfu awo komanso akholope ku backstop kwawo ndi anatiuza ngati Malawi Bureau of Standards ndi lero talawira tapanga tapesa shop yonse taona kuna mulibe china expire china chilichonse komanso ku backstop kwawo akonzako komanso akholopa kubwinobwino ndi tauza tachenjeza kunena kuti zimene zisasapange choyena Malawi Bureau of Standards zinatsekera shop koma zipanga tsina lilonse ndipo Malawi Bureau of Standards tizibwera ndithu every week mu Shoprite mukuonesesa kuti zimene zikuchitika. Ndi chenjezo la mphamvu kwambiri limene lichoka kwa Director General athu Malawi Bureau of Standards kunena kuti anthu amene amapanga malonda azipanga zinthu zoona mtima komanso azionesesa na zokudya zimene akugulitsa ndi za ukhondo kuti sizikupereka chiopsezo cha matenda kwa makasitomala awo. Ndi ife Malawi Bureau of Standards tilikaliki ndipo sitisiya sikuna lililonse tizikhala kuti tikuyendera mashopu amene wawa. Tingowapemphanso anthu makasitomala komanso amalawi onse kuti akaona zina zake zokayikitsa zimene zimaoneka m'mashopu machenisi akuluakulu ngati amene wawo azititsina kukhutu kunena kuti kwakuti zakuti zakuti ifeyo timathamanga ndithu kuti tizapange zinthu ngati zimene zicholinga tifuna titeteze mtundu wa Malawi. Mkulu wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve Dr. McDonald Mafuta Mwale wati banki yakonza ndondomeko zothandizira kupititsa patsogolo mfundo zothandiza pa chitukuko cha dziko lino kudzera mu ulimi, zokopa alendo ndi zamigodi. Poyankhula ndi MBC mu programu ya Unpacked, Dr. Mafuta Mwale anati banki ya Reserve ikukambirana ndi mabanki komanso makampani ogwira ntchito zachuma kuti athandize alimi ndi ngongole zochuluka zomwe zingathandize kutukula chuma cha dziko lino. Dr. Mafuta Mwale afotokozanso kuti limodzi mwa mavuto omwe gawo la zachuma lokumana nawo ndi mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza pa masamba a mchezo zomwe ati zikuchititsa kuti anthu ena ochita malonda azikweza mitengo ya katundu mosavomerezeka. Kumbukirani kuti programu ya Unpacked iwulutsidwa pano pa MBC nthawi ya 8:30 usiku uno. Mphunzitsi wamkulu wa skulu ya masewero a taekwondo ya Lions of Kaning'ina Hassan Wasili wati kusankha osewera masewerowa a taekwondo ndikofunika kwambiri potukula masewerowa mdziko muno. Awasili anena izi pomwe skulu yawo ikukonza ndondomeko yosankha osewera masewerowa mchigawo chakumpoto pomwe bungwe loyendetsa masewero a taekwondo Association of Malawi lichititse mu mzinda wa Nzuzu mwezi wa Mawa. Bungwe loyendetsa masewero a taekwondo mdziko muno la Taekwondo Association of Malawi TAM litasankha osewera masewerowa chigawo chakumwera ndi pakati kuti atumikire timu ya dziko lino. Bungweli likhalanso ndi ndondomeko chigawo chakumpoto ku Mzuzu mwezi wa February. Mphunzitsi wamkulu wa skulu ya taekwondo ya Lions of Kaning'ina ku Mzuzu Hassan Wasili anati ophunzira ake ndi okonzeka kuchita nawo mpikisanowu. Awasili anatinso kukhala ndi ndondomekoyi zithandize kwambiri kutukula masewero wa mdziko muno kamba kuti ambiri ayamba kuwatsatira. Itagira njira bwino chifukwa patingati nthawi yayitali anawasana sema tournament ndimo tina magwa ulesi kuti akungotraina kupanda kupanga compete ma tournament komano
atamva kuti panopa kuchitika like a regional tournament imene inambidwa kale ku Blantyre anapanga, Ilongwe anapanga pasala kunzuzu imene tapangidwe next month February. Ndetauza za tournament anasanga kwambiri chifukwa tenga kuti pakhala nthawi yayitali kumango trainer no any competition. Komano apapa zikone sadi kuti like imene mwaonera leloli abwera mwaunyinji kuti aonese kuti ndokuzika kuzapanga participate mu tournament. Ndipo ifeyo ndinkhani osangalatsa ndithu kuti zikhoza kuwalimbikitsa chinyamatawa kuti at least akama trainers ziziwabe kuti nthawi ina ikazasowa ma tournament azapanga participate kuwina china chake oloku kupita kumaiko akunja kukapanga represent ngati dziko la Malawi. Blessings Nyirenda ndi mtsikana yemwe akuphunzira pa sukuluyi ndipo wapempha atsikana mdziko muno kuti azichita nawo masewero a taekwondo chifukwa ali ndi ubwino wambiri. Iye wati ndi okonzeka kuzachita nawo mpikisano ukubwerawo. Mmene utakonzekera bwino malingana ndi mmene ma training athu takonzekeraso bwino kuti game ikamafika tikha kuti chilichonse takonzeka bwino kwambiri. Masewero a taekwondo anayamba mdziko muno mu chaka cha 2021 kudzera mu ndondomeko yotchedwa Sports for All Initiatives. Bungwe loyendetsa masewero mdziko muno la Malawi National Council of Sports MNCS ndilo linayambitsa ndondomekoyi ndi cholinga cholimbikitsa anthu mdziko muno kuti azichita nawo masewerowa ndi zochitika zina zolimbitsa thupi. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Marise Zamawa ndi mzanga Yusavida Wilima. Tukufunirani usiku opambana. Takulandirani ndi nthawi imene timopasirani za nyengo. Mabingu ikuyembekezeka m'madera ena a dziko lino zimene zikubweretsa chiopsezo cha mphezi choncho